pini nilitum karbi kurusar chingro amai KKCA atiripi lapen karbi kurusar chingro amai hawaramai maifu akongchun bang puan nilitum hawaramai doan pharoi sira thongkebra nerkeb an KKCA hawaramai do laso hawaramai an nilitum president secretary afan chefalo lapeni tum arsigjit chingwai pedopon lo non kebangji ni phai troxy arkoya ciklo ningkan surinira ingkora pli arni karbi aron barim armu chingrum amai pi kapaman ponji pu labang soarni ke hotpon ateng along koson si niritum karbi kurusar chingrum amaya hin pen koson si hoda kacetong no nangji ma kedo ke dam ke cho ke jun na pen gari motor alam puthak pen chenglok ak thik jot pen kedo ke thak nangji alam ni tum chingwa chi than chimum pon lo la pen ni tum ke KCA pen akachi sik pon abangke lumbajong konstituensi lapen Honsuri lapen Singhason lapen Kupli lapen asang thak si pen ana konstituensi ni tum kacepar lo dam dolo hala dak pesa ni tum pen ana rat na kacewan je phan si tum president secretary tum ni tum chingwai pon lo lapen ni tum bongchina nam ki pu ponji sitame lak isiarmu karbi ron barim akuru saratum pen bongchina nam ki pupon nangji pu aputhak sitame ni tum KKCA pen sitame bang suri si an ke ni tum ta bang phuamen che thapon lo je ni tum sitame bang suri sia kuru sara bang ke na hok pen sita methang apin deng sumpot pen chingthang pe me pen bongchina nam ki pupon je phan ni tum ta kache sik pon dolo dasi pini karbi ron barim arat ke doan nihang nijang nirep nitur ke doan akarbi chorkli chu phiu arar phastame lake pene political meeting ason kapamanji pu aphane labang so amai kibipon kali dasi pene Facebook YouTube social along ke bang ke upload a link bang ke arbia ar e bang ke litum no chedano nangne ahok pet khei kachingri nangji khei kaching thur nangji khei ning isi lapen karbia ron barim ajutang karbia ron barim anim sitame pirthe adang long kar klika phejwa ron abang rik sangunang pu laso akemang pensi athepi pensi karbiang lo autonomous council man peng ke do ake ha Dr. Tuliram Ronghang CM penang pin khat lo laso long pen kat do ka ve asong ron barim kaching hona song ke do ana tum sitame chekoy dun pet pensi labang so kaching room ji puarni abangke arni hotpon iglo dasi nilitum karbi kurusar chigro mai hawara mai tumpen pini kache phapon ateng kachingwa ateng bangela puhelo dasi karbi anglong autonomous council CM sar Dr. Tuliram Rohang Han labang so pharangkia mai lokot kachuning rigang tu mai lapulo kedam ke bang kedo ke tha ka phan nilitum KKCA phanabang same isi abar sai me senason nang pipo nangji pusini tuwe kachuning rilo tape niliphi bidiasar tumdo maifu tumdo alang litum peta kecheng pe kijut pini pharangke amai kangni aputhak kopia phan ma bangke alang litum tanang pathan ponona press meet mate litum la pharangke tumang ka chopha lam ke la hello je kadok kawe itum karbi anglong chot kali ing tana karbi do antame itum ka chingruman ni lo pini puwa sonsi itum non kan ke chenglo itum tarik throksi ar koy cheklo ke chingrum pedang po la ke itum kadok kawe ta je jema thanang ne lapena ka prek dhorom anim atum bangke la ke nang chirumun delo la ke inim isiwet atum si chingrum po lasi kaprek atum ko pine WhatsApp nang ke pidun ko pine pod email ko pipine lapo nang tok dun thap po bangke la ke nang tumno jewarang ne itung kar ki ka phejo hapir the plang rap pen kar binang ke plang pen ke od thip anima bang elitum la hello nimi si ning si do nang po nona por nang ke lelo la se ka do ka ve phan tung kar bi kar clear tum phan an niri mai phu KKCA hin pen chuning rilo la kurusar atum an ke itum kurusar ke nangli pini ke BJP सरकार आंसे शेयर क्लिचरी पुकाली कांग्रेस सरकार होसी शेयर क्लिचरी पुकाली कपरे का पॉलिटिकल एवं सीता से के आर्कलिदंग बम्पो लासिली तुम माथादाम नंगने जे पिनी के काउंसिल बीजेपी के दो तुलेराम रोंहांग सार के बीजेपी पद लके BJP फानंग के वुंग पन लो बा BJP कामनांग पा क्लेम तोय लो लके माथा नंगने दोन तुम इतुम बांके लके इतुम धरम दो बेट पो ला BJP नंग दो पो हा कोपिने नंग दो पो ला बांगे फियालाम लो nasi tum kadok ka wen tum KKCA pen ka chuning ri je bangke la kar kli ka phejo akar bi anamang ke tarik thok siani nang kitong dun wek nang po la pen nang kitong dun wek po pusi ning cepat hesi ne lilam the bang lansing tom tolo karba bang so lak isi lak ni ke chetong yar ni long nang le tum ko pipia so na mus nang le tum chethan chimum po ni gi nang le khek pen thani gi
labang sor ni tu macam than ka cimum ponje bangke nona bangke karkli ka pejo ke ahok lo andontin na hemang tar ta ka prek se do pusa karkli ke sivet lo ke prek dap thek dam lo o ini tum kurusar mai pen pinang an rong rub lud lo karki ka prek o pa ave lasi hala sor ni ka cethan ponje ke ni tume karkli ka pejo anamage ning isi ing thini si dobet nang po karkli ka pejo tangte itum longri long pat na hok sitame itum ni hang akar bitan ni janga akar bi along karkli ka pejo ta cerap nang po ni janga akar bi itum tan ni hang akar bi along tame cerap citu nang po nimi si wet itum akamang deng si kaprek pocolo itum la arnam tum tala pulo la si hempu ke thenai puke hempu lo sita arnam ke thedu thukok pason si arnam ke thepan ka pachari cholo hempu ke hempu lo son thak thak sila si tumar nam ke kadu ka we ke hempu pusi tum pudam long lo ta hempu pu ke amen kali lai hui tum than pon bom lo la se hempu mo nim rokom nim amen kirji pu bang ni tum bang nonako bang ke pan mathadam o elang ini si bang frang chingrum nang la la se hala bang suar ni ke ne litum ke pen la pen tum ka cerap hempu mukrang dorbar la pen risingja mai asong ni marli tum ben ta chingwai lo je nim abang amen ki irji bang la ke ki tangan teng lo seta akam bang sena paklang nang po itum rong arkli joy amasi tuman karkli nang tengunde amasi la tum ke anim awe tang tin kok la si amune de bang non bar nang po ni tum ni nim tado la pu hello po ke ceklang dunia panse tum bang ke tarik thok sini bang ke chingrum wek nang po pusi ni tum ke hin pentri la chuning ri lo kaduk ka we kar bia khai karkli khai pan an ke la pusi ni tum kama thapa ang kay noni litum la nona generation hot pinang ana hem tu na lang litum kar bihong hari tum ahem ang tar da do ang ka ahem along ta mondir chikim ta ni tile sera saputha nang lekit la bangkan itum ke pen tarlib lo hok lo nang le nang kar dolam themesen lo la so mondir puga li iltum amen ilitum ki irnai ke senghum kang thir la ke hakku ben da do ilitum mondir puga al ke non si mondir pu hala nang che thang ma se mondir pudun kok lo ta senghum kang thir lo la ke lodep puke non het kali lo lake kuru ke plang pen lodep nang plang rab lo don tum yetu mamang ke lasi labang so abang ke lasi non hala so lodep along bang ke non ta ili tum arju dam te e hemang tar eri dang tar amen ta nang than pi aji ka chitini tum anta tang te lake lodep puchini tum pudam ji lapen ako abamon lake akang thir lasi tum non ko pia pochi thekub arkli rong lo pia pochi aklam long arkli rong lo itum arnam ke do ang long arkli dam nang ni pusini litum ke pen ke puji Arklidami pulo tangte suarlo pon pede nangji supin so det ja dak arklidam nangji tan nona por bang ke than ke chimum pen awe jok ka chini ne pen ajok suarlo supin so dam prang po haladak arnam bang ke aning oilak je suarlo tumhan pono suasuti polam thang puthek the supin so son kali det suarlo ke la salam dolasi ne tum ke se ben gatar libat teng bang ke la mo nangli nangkar jua bang la mondir pa bang ke la ke ni tume lodep pusi puji lapen bamon pusi puji lake aham bhang opine apada nim nang apa prek duny pugali lake hala solo ko nang thanun thuatum nang tum nang nim chitene dena pusi arnama ok hala tum long do arnam la solut choksi e phane thanji hemang ta ke choksi ang deng hoi ke choksi ta lodep nang thani la sini tum ke la karbiang long ke do an mondir pusi ta lake lodep lo la pena kola solo de tum hanga chuning riji ni tu planning do piyo pen tum pangrum si hala sa mondir mate asenghum kang thir longke bong chin si bitan tanpo aka pre paro tum pason te bang khai ke plang mat si bang ke a picture piniklang ulo hala hai bang ni tum terek edi piyo pen chingwai po lake nang non mat mondir che thengoi pu a phan kali lake kartang punang ne bang anam ke do dim la sini tumang nilimen ke Jit Kumar Rongpi nili karbi kurusar cengro mai long ke ceng penta bidia sar si dudunik bok nili ke thek o bidi ke thanun ya bang kali ta hem nam hem por nam bang atur adak nang pi bom alam si ke thanun bom thapo pusi nang than bom apo la sinil tu ke ceng hot penta ipu long kiri pen chingki long ke than long si lam the ke thoman ke hala sur sinang pudun de nang tum sumsi so karbia tumpo cekagri cewari citiri la son thoma lamba ge nang le tum no hok le do seta mathatame cekagri pulte go pilo ge cekagri ge cewari go pilo ge cewar nang ne ge
citi ri ko pilo citi nang ne ke la mathalo te nang tum son pharo alap thi hadak long ikpo la pen non ke karbi aron barim anmu chingruma mai pi non kene ni phai troxy arkoi along pathetan pen chingrum ji la so alam abang si pinike nang li tum phan pherang ke hai tum phan ta ke chok phai ialam la heno haladak ke jong dam bang ke ning ni si pen nimi si la so bang se hadak ke pathe la so alam si aron barim pulute nilitum ason dupik rongker pen cenglo pangri pangdon cujun cuku hemang tar ridang tar adon tinta leke ke prek tadu la soang bong si aron barim pu ki jong dap la si nilitum ke pule punon ta karbi kurusar cingruwa mai ke kuru akuru saratum cethan cimom alam dukok la so cethan cimom along si nilitum bang ke chok cido anta ce pakeng ponpo la pen hala ipu long kiri nang than kang ating ce kakri ce ware citiri po alam bang nilitum ke pathe damlu la sipi ni ke hawara penta nilitum cingki ke lan cholo mola tarik troxy akene arkoya ciklo arni bangke nilitum bangta ave ta suri thongkep armu ke nilitum ta ce tongon po la pe nilitum hadake arnam arni phanci punang ko ge bong china bangke nilitum bang si odun jipu hadak amai pi tum pe da chingwai long enlo la si non e prangge botor bokan mesenangi ce bhong ching che avi pin pen nilitum pacun pambeje phasi nilitum arnam long howang ha la si nilitum hawara mai asan chom do an pen ta pini ki pha sinang litum phananang pacheni iglo nililam thegil an se kardom hala